Au sa vakaturaga tale ki na vanua. Ina. Na vu ni kalawa vakamatanitu ra yaco voli mai na vanua Matavura. Saka na masi ni vanua vakaturaga e noda tou yanuyanu vakaturaga o Kabara. Tiko sobu na talai ni Kalou bula e qaravi tiko na nodatou loma ni yanuyanu vakaturaga, ni tiko na turaga, ni na marama, ni tiko tale na vakailesilesi. Tiko sobu tale ga na taciqu minisita, keirau gole vata tiko mai na yakavi ni siga nikua. Taumada au via vakaraitaka ena vuku ni matanitu na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veikidavaki vakavanua. Vinaka vakalevu na kena qalovi tiko mai na ilakolako vakavanua, lakolako ni matanitu. Ena yakavi ni siga nikua ena itavi ga ni veiqaravi me vaka sa nona itavi ga na matanitu. Na vakabauta ni na wekaqu keirau gole vata tiko mai sa na sega ni vulavula vei kemuni. Ni a tiko wale ga i ke na dua na vica beka ga na vula sa oti. O vukevuke ni minisita na veiqaravi na veikoro na taudaku ni koro vavalagi, o Charles Segarara. O yau ni sa na caqu o Jone Sumate, na tabana o veiqaravi tiko kina na kena koya volai toka e caqu. Na tabacakacaka ni veivakatorocaketaki ena veika lelevu me vaka na livaliva, na gaunisala, na wavu, na wai. Na talai kina na veilakoyaki na dela ni vanua mamaca kei na veilakoyaki na wasawasa. Vakatalai kina na leqa tubukoso vata kei na veika me baleta na draki na noda vanua. Vakabauta ni na yakavi nikua, au nanuma meu lako ga mai na vica ga na yanuyanu, au nanuma meu mai raica dua na nodatou yanuyanu vakaturaga. Nodatou yanuyanu vakaturaga qo i Kabara, kena ikarua me na oti qo me tou na gole sara i Vanuavatu, keitou gole sara i Nayau, i Cicia, keitou na qai lai vakatinitini Lakeba. Mo lai raica kina vica ga na tikina, sega ni dua na inaki levu ni gole mai qo na mai matai, ena vica na ka keitou na mai via mai vakayacora. E dua eratou na qai vakamacala beka kina na noqu vakalesilesi. Ena caka beka na, ena vakaraitaki beka so na, cava li na yacana, so na projection, e? Ena mai vakaraitaki na projection, ena veitalanoataki me ba, ena veika me baleta na veitosoyaki ena dela ni wasawasa. Dua na tikina ka qarava tiko na noqu tabana. Au vakabauta oqo dua na tikina e dau, au kila ni a sa qiritaki yani au vei au vakavica. Tikina ni veilakoyaki, vakabauta na rawa ni da veitalanoa kina. Eda laurai tale ga ni tikina oqo e dua na tikina ni vakabibi tiko na matanitu. Matanitu, au dau kaya wavoki na veivanua kece ga au gole kina, matanitu e rua ga na itavi. Matai ga me liutaki keda, me vakadavora na nono se na vanua me na toso kina na noda vanua. Ya na itavi ni matanitu. Kena ikarua ga ni sa vakadavora na idavodavo se na gaunisala me mua kina na matanitu, me cakacakataka na kena cakacaka me rawa ni yaco me vaka kina, me veiqaravi. Vakabauta ni tou gole tiko mai na siga nikua na ilakolako ga ni veiqaravi. Au vakavinavinaka tiko kina ni keirau mai vada, keirau mai dabe toka na yalofi cake. Keirau turaga veitacini minisita, e via vakamatatataka ga vei keda oqo na lakolako ni veiqaravi, na lakolako ni mai rogoca na veika e tu e lomamuni, ena loma ni nodatou yanuyanu vakaturaga o Kabara, rawa ni veitalanoataki tale ga kina na veika eso ka sa tuvatuvaka tiko na matanitu. Ena loma ni 10 na yabaki sa oti qo, loma ni 10 na yabaki sa veiqaravi voli mai kina na matanitu ni, matanitu ka sa cici tiko mai na veidigidigi mai na 2014, me curu tale na veiqaravi ni 2018. E levu sara na ka lelevu sa saga tiko na matanitu me baleti keda. Keda kece na lewe i Viti. Dua na kena mai vada biu vakavinaka na noda yavu ni vakavulewa, yavu ni vakavulewa ni 2013, ka maroroi kina na veika bibi vei keda, vakabibi vei keda na kawa iTaukei. Ka veika me baleta noda itovo, veika me baleta noda qele, veika me baleta na ka e noda, sa mai maroroi tu vakadua e noda yavu ni vakavulewa. Ka sa volai tu na yavu ni vakavulewa ena veika eda dau vakabibitaka. Noda qele, na ka kece oqo ena sega ni rawa vakadua ni yavalati rawa ni sa maroroi tu na yavu ni vakavulewa. Ena rawa ga ni ke dua na ka qai kauta tani mai vei keda kevaka e veisau na yavu ni vakavulewa. Ia ena sega ni rawa ni veisau na yavu ni vakavulewa vakavo ke 75 na pasede na lewe i Viti kece era sa nanuma me veisau, oti ya na qai kauta tale ena loma ni bose lawa, me vakadonuya vata na bose lawa, sa na qai rawa ni veisau. Ke sega, na veika kece au via vakadeitaka vei keda, levu ni rogorogo da dau rogoca, au via mai vakaraitaka vei kedatou na nodatou yanuyanu vakaturaga, na veika eda dau vakabibitaka na kawa iTaukei baleti keda, e maroroi tu. Sega ni rawa ni dua e yavalata. Sega ni dua na matanitu e yavalata vakavo ke veisautaki na yavu ni vavulua. Ya na ka bibi. Kena ikarua, na vakabibitaka tiko na kena vakabibitaka tiko na matanitu na kena sagai me tara cake e dua na Viti vinaka cake ni mataka. Na Viti vinaka cake ni mataka oqo, sega ni Viti vinaka cake ga vei ira na tu mai na yanuyanu lelevu, mai Viti Levu, mai Vanua Levu, ena veikoro vavalagi. Eda nanumi tale ga kina o keda na tu vaqo i Viti, na tu vaqo i vanua, ena dela ni yavu. Dina ga ni e tu veiyawaki sara tu na noda veiyanuyanu, dredre na veitosoyaki. Ia dua na ka ena vakabibitaka tiko na matanitu, ena nona tuvatuva ka sara tiko mai na kena vakalesilesi, me na rau rawa ni dikevi ka laurai na gaunisala eso e rawa ni da dui tawana tiko ga kina na noda dela ni yavu. Sa dua na leqa levu oqo sa yaco tiko oqo mai Viti Levu, na noda sa drodro yani vakayauyau na lewe i Viti me da lai toka wavoki ga ena yasai Suva, yasai Lautoka, yasai Nadi. Tara kina na veivale, levu tale na leqa e kune kina, vakavu leqa tiko vakalevu vei keimami na tu mai Viti Levu, keimami Vanua Levu. Na ka ena vakabibitaka tiko na matanitu, ena laurai me na sagai me na veivakatorocaketaki, ena kena vakatagedegede i cake, me rawa ni vukei keda me da tiko ga na noda dela ni yavu. Ka vakilai tiko e Viti na gauna oqo, vakabibi na veiyanuyanu ko dau tei kina na yaqona, ni sa ra vaka me sa ra tekivu lesu tale tiko na tabagone. Au sa vakadinadinataka mai Kadavu, vakadinadinataki mai Gau, vakadinadinataki tale eso na yasai Viti, ni sa ra tekivu lesu tale tiko na tabagone. Na nodatou yanuyanu vakaturaga dau kilai levu ga ena ka ni sivisivi. Kila dua mai na tikina ya, au na ra qai vakamacala beka kina o ratou na PA. Ena so beka na ituvatuva, au kila ni so na ituvatuva sa tu, so mai vakaleqai, vakalailai, ena ituvatuva ya, ena vinakati me tomana tiko ga na matanitu. Ena kena sagai me rawa na ka ena vanua ga eda bula tiko kina, me kakua ni da veitosoyaki vakalevu. Na loma ni vica na yabaki sa oti oqo, da raica tale ga ni sa vakalevutaka na, vakabibitaka na nona veiqaravi na matanitu ena veika me baleta na nodra vuli na noda isolisoli. Nodra vuli na noda isolisoli. Mai na gauna era sa ra qai tekivu me ra curu mai na kindergarten, na rogo ni koronivuli. Na kena sova tiko na matanitu na nona ilavo me rawa ni ra vuli vakavinaka ira na noda gone. Sa ra sega ni sauma na nodra icurucuru, curu sara kina vuli torocake. Na gauna oqo sa sega tale ni dua na gone, ke dua na gone, gone tabasaka ni sa oti mai na nona vuli ena secondary, sa soli vua e dua na dabedabe, e dua na university, ena sega ni dua na ka ena vakataotaka na nona lai vuli. Baleta ke sa soli ga vua na dabedabe me sa lai vuli e dua na university, matanitu sa na rawa ni sauma na nona icurucuru me qai musu malua tiko mai na gauna sa cakacaka kina. Vei ira sa ra rawata na maka lelevu i cake, era taura na scholarship me kakua tale dua na ka ra qai sauma. Kena vakabibitaka tiko na matanitu me rawa vei ira na noda tabagone, koya sa toso vinaka na nona vuli, me kakua ni dua na ka vakailavo me vakataotaka na nona vuli me rawata na veika me baleti koya. Baleti koya, baleti iratou na nona matavuvale. Dua tale ga na tikina sa vakabibitaka tiko na matanitu ena loma ni vica na yabaki sa oti oqo, na kena laurai na veika baleti ira era sega soti ni rawa ka vakavinaka. Da vakila na noda veikorokoro na gauna oqo vei ira sa yacova na yabaki, vakabauta sa yabaki 65 beka na gauna oqo. Yabaki 65 sa ra tara tale ga na nodra peniseni. Na vica na yabaki sa oti era tara tiko ga na yabaki 70. Sa levu tale na veiqaravi vaqori sa vakayacori tiko na kena sagai me ra vueti cake, me ra vukei o ira e lailai na ilavo se lailai na ka era rawata tiko ena loma ni vica na yabaki. Ia vica na ka e saga tiko na matanitu me vukei keda. Ia au kila vei kedatou na tiko vaqo ena nodatou yanuyanu vakaturaga i ke Kabara, kedatou na yavusa e va, e tu na dredre ni veiyawaki ni vanua da tu mai kina. Tu tale ga na dredre ni kena maketetaki ni veika ko ni dau vakarautaka mo ni volitaka. Ia vica na noqu tabana yau, na tabana veiqaravi tiko, na vica tiko na neitou sasaga lelevu. Matai ni sasaga oqo me baleta na veivakalivalivataki. Na kena sagai na dua na tatadra tiko loma ni matanitu me na qai yacova na yabaki 20 21. Baleta sa vo ga oqo e rua na yabaki. 20 21, me sa yacova na veivuvale kece i Viti na veivakalivalivataki. Veivuvale kece. Kakua tale ni dua e vo. Ia au kila na nodatou tikotiko vakaturaga, au kila na nomudou generator a kau yani Suva. I ke me na koro beka vakaturaga i ke. Ia na sagai beka me repair-taki mai na generator. Ia na tatadra levu ga ni matanitu tiko. So na vanua e rawa ni lako kina na generator vaqo, me lako kina, ke sega, sa na curu ga na kena vakayagataki na livaliva mai na kaukauwa ni matanisiga. Kaukaua ni matanisiga, ia sa qai tiko tale na tatadra levu ni matanitu. Ena yacova ni na yabaki 20, 50, sa kua tale e dua na livaliva e Viti me rawa mai na kena vakamai tiko na waiwai, vaka na kena koya e tiko qo. Meda kila na levu ga ni kena vakamai na waiwai, lako cake na kasi lomalagi, koya lai vakavuna tiko na nodra vakadidike na vuku, na kena sa katakata sivia tiko mai na vuravura. Na vakamai na waiwai. Ena yaco mai e dua na gauna na tatadra ni matanitu me noda livaliva kece, me sa kua ni dua na livaliva e rawa mai na kena vakamai na waiwai, se vakamai na diesel, vakamai na generator. Ena tatadra levu tiko ni matanitu. Ia, dua na tatadra levu ni neitou matanitu, matanitu tiko qo, dua me rawa na livaliva na veivuvale. Yadudua, na yacova na yabaki 20 ka 21. Kena ikarua, au vakabauta ni dua tale ga na sasaga na bibi na nodatou yanuyanu ni vakaturaga qo na wai. Me yacovi keda kece e Viti na wai savasava. Gauna oqo, i Viti, Viti raraba, Viti levu, vanua levu, na veiyatu yanuyanu kece, ni laurai kece na lewe ni vanua e Viti, sa viavia 80 na pasede ni matavuvale e Viti sa yacovi ira tiko na wai savasava. 80. E tatara tiko na matanitu me qai yacova na yabaki 20, 30. Ena loma ni 11 na yabaki sa tu e matada, me sa tarai keda kece na wai savasava vata kei na wai vinaka. Au vakabauta ni dua na bolebole beka na tiko na nodatou yanuyanu ni vakaturaga oqo. Ia sa na qai laurai na kena veigaunisala eso me rawa ni caka me yacova mai na yabaki ya, sa tarai keda kece mai na wai savasava. E tiko tale ga na tatara ni matanitu me baleta na veika me baleta na gaunisala kei na wavu. Ia au kila na nodatou yanuyanu ni vakaturaga se bera toka kina na wavu, sega tale toka kina na gaunisala, ena sega soti beka ni yaga meu na vakamacala kina vakabalavu. Na noqu tabana e qarava tale tiko ga na MSF, ni na raica tiko na tabana e dau qarava vakalevu na veisokoyaki waitui. Vica na ka e dau vakabibitaki kina, nodra vakavulici vakavinaka o ira na dau vakau waqa, na kena dau laurai vinaka na waqa me tu vakarau tu na veika e dodonu me tiko na loma ni waqa. E dua na ka sa dau leqataka vakalevu, dau vakayagataki kina vakalevu na matanitu, kevaka e so na leqa dau yaco i waitui, i wai ni ra soko tiko ira na noda, era ni vavure leqa sara kina vei keda vakalevu. Dua na tikina qo e dau vakabibitaka tiko na noqu tabana. Vakabauta na tikina beka e muri sa da rorova tiko mai qo na gauna ni cagilaba. Vula o Noveba sa vula ni cagilaba vei keda. Tu vata na kena vavarau na loma ni macawa sa oti mai Viti Levu. Mai na noqu valenivolavola sa mai dolavi kina na National Emergency Operations Centre ka vou. Oqo ka me dau yadrava tiko kevaka e yacovi keda mai e dua na cagilaba se dua na yasai Viti na kena cakacakataki vata me rawa ni maucokona ka dei ka mau vavinaka na veiqaravi ni matanitu ena gauna e yacovi keda kina e dua na cagilaba. Ia beka da vakabauta e vica na ka e ni sa, au sa sobuta mai, sobu mai na nomudou baravi, au sa kila, sa tekivu vakilai sa tiko i kena kena cabe na waitui. Kena sa toso cake tiko na loma ni waitui. Au nanuma tiko na vosa ni Prime Minister, noda Prime Minister na gauna oqo tiko sara mai Amerika. Tiko mai New York, na bose levu, na General Assembly ni matanitu ni United Nations. A vakaraitaka tiko o koya ena loma ni macawa sa oti, ni biu mai tuba mai New York e dua na ripote, e vakaraitaki tiko na ripote ya, da na yacova mai na yabaki 2100, 2100, e? Qo sa 2019 qo. Sa vo ga qo e 71 na yabaki. Ni oti tale e 71 na yabaki, nodra vakadidike na vuku, na waitui e sa na toso cake ena 1.1 na mita. Ke baleta na vanua sa dau yalayala ni ua tiko qo, ke dina na nodra vakadidike na vuku. Nodra vakadidike tiko mai valagi, na yalayala ni waitui cake sa na toso cake ena 1.1 na mita. Ni oti e 2100, vica? 81 years, e? 81 na yabaki. Baleta keda na vakila tiko keda na waitui e sa na toso cake tiko ga. Ya tale beka ga e dua na ka sa dodonu meda rai tiko kina vakabalavu. Meda rai vakayawa tiko, vakabibi na noda veikorokoro. So na vei, ratou na tiko tale beka ga qo, dau gole tale tiko mai vata kei ratou na tabana ni waterways. O ratou qo, o ratou dau veivuke tiko ena veika me ra taqomaki kina na noda veikorokoro ena kena sa toso cake tiko ga na wai. E dua na bolebole levu sa tiko vei keda e vuravura qo ni sa toso cake tiko na yalayala ni waitui. Vica tale na bolebole levu sa tu qo. Au a tiko mai Samoa ena loma ni vula macawa rua sa oti, e vakaraitaki kina vei au e dua na vakadidike. Vakadidike na Pasifika, mai Merika, na veiwasa ni Pacific oqo, sa laurai tiko ni levu na ika sa toba tiko oqo i vuravura me da kania na tamata, sa dua na ka na plastic sa tu i lomadra. Baleta na plastic na benu kece eda vakayagataka na tamata, ni da biuta mai waitui, ni sa lai kakavuruvuru mai me sa matalalai, lakolako era lai kania na manumanu ni waitui, era lai kania sara na ika, o keda da qai kania na ika. Kila sa yaco tiko mai na gauna oqo, noda toba levu mai Suva. Toba levu mai Suva, na yasana oqo tiko na Suva, i yasana kadua tiko kina na koro Waqanaki. So na ika qai toba mai kea sa laurai ni sa via 90 na pasede vei ira na ika sa tu i lomadra na plastic. Na ka sa vakabibitaka tiko na matanitu, na kena me sagai, me maroroi na noda waitui, me kakua ni levu na benu lako kina. O kila vei kedatou qo i Kabara, au raica na nodatou baravi e savasava vinaka, na nodatou waitui se savasava vinaka. Dua na tikina ya, au nuitaka ni na maroroi tu. Maroroi tiko na benu, na kena me kakua ni lako yani waitui. So na gauna da dau vakayagataka tu na noda waitui me isovosovo ni benu. Ia sa laurai toka na noda vuravura oqo, kevaka eda na sega ni qarauni vakavinaka, na ka ga eda na viritaka e waitui, e yaco mai dua na gauna, ena mai tarai keda tale kena ca. Mai da kania ga na manumanu e lako tiko mai waitui. Ena siga nikua, eratou na qai via mai vakamacala tale beka ga na noqu vakalesilesi me baleta na veiqaravi ni gole tiko i waitui. Vei ira na dau veisokoyaki ena noda wasaliwa. E dua na neitou, e dua na lalawa vou sa tiko na loma ni matanitu, me rawa ni taqomaki na nomuni dodonu na dau soko ena veiwaqa era soko voli e Viti. Vakatokai toka na vosa vapalagi na Maritime Travellers' Rights. Na nodra dodonu o ira na dau soko i waitui. Da kila na gauna oqo, kevaka sa kai me sa, ke sa tukuni na waqa dodonu me mai biubiu mai Suva na 6 na kaloko. So na gauna da lako na kaloko se bera tu mai waqa. O rawa ni qai vodo tale na siga tarava. E sega ni dua, kevaka a dodonu me lako na waqa na 6, qai sega ni biubiu na waqa na 6, ka da lako yani da lewa tu na wavu, e sega ni dua na ka e veisosomitaka vei keda na kabani ko cicivaka tu na waqa. Kevaka da vuka na waqavuka, ke sa kaya mai o taukei ni waqavuka, waqavuka oqo me vuka nikua ena 6 na kaloko na yakavi. Oti ya qai bera mai na waqavuka, ka na kabani ni waqavuka rawa ni solia vei keda na sau ni kemu se na sau ni otela mo lai moce kina, baleta ni sa sega ni yaco yani na waqavuka ena gauna e dodonu me moce kina. Ni sa taura na ka vakamacala tiko. Na vakatataro ni mai caka nikua, me na mai laurai beka, eratou na vakamacala kina vakalekaleka noqu vakalesilesi, ka na laurai tale kina na cava soti o ni nanuma me rawa ni oka ena dodonu ni tamata tabasaka yani ko dau veisokoyaki ena loma ni noda wasaliwa. E vica ga na tikina au nanuma meu mai vakaraitaka vei kedatou na keda na yakavi ni siga nikua, vaka au vakaraitaka tiko, sega ni dua na itukutuku levu au kauta mai. Tukutuku ga ni veisiko, tukutuku ni mai vakarogoca na veika eso ni na vakatututaka mai. Ka sa ra tiko tale ga qo na vakalesilesi, tiko tale ga qo na turaga na taciqu na minisita ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro vavalagi. E so beka na tikina da na veitalanoa tiko ena yakavi ni siga nikua. Ena qai via vakamacala beka kina o koya, au na qai solia tale ga vua na mic. Io. Na oti beka ga qo, au solia vua me rawa ni dua tale ga na nona mai, nona yaga ca vakalailai vei keda ena sigalevu ni siga nikua. Niu tiko, wekaqu, niu tiko na masi ni vanua, na nodatou pule ni vanua vakaturaga o Kabara, ni tiko na ilesilesi ni Bose o Viti. Mai dua tiko na noqu vosa vakalekaleka mo mai, me baleti keda na yakavi ni siga nikua, sa vata ga mai na levu. Vinaka sara vakalevu, sir. Vinaka vakalevu.